banci ialoken kami, pakeken kami pe i bas kegeluhen kami. Janah sekalak serayanNdu si enggo ersikap guna nehken kata Tuhan, tuhu la lit kepentaren ras pemeteh bas ia, Bapa. Tapi adi Tuhan kari si ngajar-ngajari ia kerna kata Tuhan si isehkenna bas wari enda, tuhu banci pe enda kari iangkana guna nurikenca, Bapa. Mari Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Jesus Kristus kami reh ertoto mindo man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Kitap Ulangen, enda i bas Perjanjian Lama, Ulangen 6:1 seh 9. Adi bas buku pustaka kami, lit tersurat i bas halaman 240 padan si ndekah. Adi enggo sidat, mari siperdiateken, iogeken kami arah lebe enda nari. Undang-undang pematang em takal ogenta. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e, i bas negeri si nandangi iinganindu, kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage, mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibata nini-nininta. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e, ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sangana kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu, pakeken i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintu gerbangndu. Endam teks jadi bahan khotbahta i bas nangkih-nangkihna matawari enda. Mejuah-juah man bandu, Saitun. Moria. Bage pe man bandu Mamre. Man anak kami Permata. Eh, piga kam je Permata? Enda dah tahun pendidikan e. Man bandu e, sorandu kitik kidai wae. Man terem nge kam jena Permata? Mejuah-juah Permata. Oh ya, nggo me baca ya, nggo me mejile. Senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, si jadi tema man banta, e me erkemalangen man Tuhan. Minggu enda igelari Minggu Pendidiken, tapi penjematen PAUD ras TK. Ya. Jadi senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i jenda Minggu Pendidiken enda, enggo leben Tuhan mereken pendidiken man bangsa Israel alu nurunken perentah Pedah 10 man Musa, gelah Musa ngajarkensa man kerina bangsa Israel. Gelah kerina bangsa Israel patuh. Sebab dikune patuh bangsa Israel e, tuhu-tuhu lit kiniulin kalak si nggit ngikutken katana e. Janah jenda pe iturikenna ndai bas ogea bahan khotbahta, undang-undang pematang, e me kerina undang-undang si perentahken Tuhan Dibatandu man bangku, nina Musa. Enda sada perentah enda, 10 firman Tuhan yang diberikan Tuhan kepada Musa harus dijalankan gelah dat kegeluhen si enggo ijanjiken Tuhan. Cidah bas ogenta enda. Jile. Senina ras turang, Dibata nurunken perentah man bangsa Israel gelah banci idalanken. Lit kiniulin bangsa Israel i bas negeri si enggo ipadanken Tuhan. Labo terjeng Musa ngenca ngajarkenca perentah e bas Tuhan nari ku Musa ngenca lang. Perentah e pe seh man banta, nungkun aku bas wari enda man kita kerina. Sebagai kepala rumah tangga, adakah aturan yang kita terapkan di rumah untuk banci sipake erkemalangen man Tuhan? Sebagai imam i tengah jabu, sebab itekanken da jenda, makana bapa e pertama si harus ngaloken pengajaren e, je makana ajarkenna man anak-anakna. Uga gundari Mamre sebagai imam i tengah-tengah jabu, adakah peraturan yang diterapkan untuk anak agar mereka juga bisa berkemalangen kepada Tuhan nantinya? Lit nge aturen, mungkin peraturen e, mungkin erpagi-pagi, mungkin ia saat teduh. Adakah itu yang diterapkan di rumah? Enggak hanya bangsa Israel yang menerima perintah Tuhan, tapi sampai saat ini kita sebagai imam, bapa sebagai imam di tengah-tengah jabu, harus ada satu perintah yang dibuat di dalam rumah untuk bisa diterapkan kepada anak-anak, agar anak-anak yang kecil, anak-anak yang masih bayi, bisa nanti jadi orang yang takut akan Tuhan ataupun berkemalangen man Tuhan. Adakah itu yang kita bikin sekarang di rumah atau bagaimana? Lit nge peraturen e, lakilah imam e pe dekah nusu bas kedia. Lo lit peraturen e, sebab jenda ndai si idah ya Yesus, 3 wari ia dekahna. 3 wari ia dekahna i rumah pertoton ras guru agama, agama Jahudi. Erlajar ia pe kerna kata Tuhan, janah pe isungkunina nina ndai bas invokasiota. Memang teori belajar seperti itu. Ada pendidikan, ada guru, ada murid. Jenda ndai 3 wari dekahna Yesus bas invokasio, 3 wari dekahna ia i rumah pertoton, erlajar ras guru-guru agama. Memang i bas 3 wari e, bila satu orang anak belajar, kalau memang IQ-nya tinggi, 3 hari selesai, dia akan mendapatkan pelajaran itu. 3 hari. Tapi dikune 3 wari labo lit dat sepemeteh e, enggo perlu tanda tanya, la kin anak e jaka sembung bawa golok ndia. Lakilah anak e jaka sembung bawa golok, enggak nyambung-nyambung, goblok. E perlu siperdateken e bage. Sebab jenda ndai Yesus ras guru agama, agama Jahudi, terjadi tanya jawab. E sifat pendidikan, adi ndidik anak-anak teta tentu lit ada tanya jawab. 3 wari dekahna, ada kontrol. Ula keri 3 wari anakta ma teridah-teridah. Lo dia teta pe, Sada tanggung jawab si mberat. Anak-anak e adalah generasi penerus. Emang makana dandu harus, em karena jenda itekanken dandu, bapa e lebe, bapa sebagai imam i tengah-tengah jabu harus punya program, ada perintah yang harus dijalankan di rumah. Adi la kari bage lanai. Adi sidah jenda memang penjemaatan anak-anak PAUD ras TK, memang mendidik anak-anak itu mulai dari kecil. Adi la ku salah, sejak dari dalam kandungan dia udah harus dididik. Adi dikune sanga dalam kandungan dia sedih kam rusur, anak e pe pagi pendiam. Sedih ia lalap. Dikune sanga dalam bertin anak e meriah ceria, rende kam, apalagi ka sanga i bas bertin ia, rende kam muji Tuhan ke depan, anak itu akan ceria. Asal begina kenca sora musik, pasti dia bergoyang-goyang. Ceria dia. Lit pengaruhna e. Makanya pendidikan itu mulai dari sejak kecil. Bage kam pe batang kayu e, adi nguda denga ia, banci bengkokkenndu mejile. Tapi adi enggo kenca metua batang kayu bengkok, alaken penggel. Penggel naring bage ia. E makana pendidiken e mulai sejak dini. Jenda nda siidah makana sekalak orang tua, ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur subuk sanga kam i rumah. Enda pe lit telu metode, ntah empat metode cara pengajaran untuk anak-anak. Biar pengajaran itu tidak membosankan, ada di sini dia kasih teori atau metode. Ajarkenlah e tupung kam i rumah. Memang di rumah adalah tempat untuk satu keluarga, untuk berkumpul. Banci ajarken e kata Dibata e bas rumah. Sada nari jenda subuk i bas perdalanen, tidak membosankan. Sambil jalan, sambil jalan kita bisa mengajarkan firman Tuhan. Bisa. Enda me nakku, kerina si bentasi kita deleng-deleng meratah e, ciptaan Tuhan nakku. Jaga e. Banci, tidak membosankan. Langa di rumah ka ngenca kari kam lalap kataken, "Ah, bosan, Pak. Bosan, Mak." Je lalap, gulene pe, bosan. Tapi di sini Tuhan mengajarkan metode pengajaran itu. Tidak aja dalam rumah, tidak dalam perjalanan, tupung erdahin pe, nakku, tutus atendu erdahin, sebab Dibata pe erdahin, nakku. Turiken kerina bage. Akhirna anak-anak akan paham. Metode sikap kerina iajarken Tuhan. Cara mendidik itu tadi udah dikasih tahu di dalam invokasio. Mereka, Yesus berhadapan dengan guru-guru agama. Ada terjadi tanya jawab. Adi ngajar bage kin? Adi la lit tanya jawab, begiken saja, la siangkai, enggo nge dia ngerti tah lang. Adi bandu kang je galah e sanga kam ngajar e, la ia pang nari nuriken setehna pe. Ie salah kari paik bagi kang ban guru ah tena. La salah kecekari meratah kang itihin, bebutaku e tena bage. Piasing, makana adi ngajar ada tanya jawab. Ngerti enggak dia bage? Adi la ngerti, berarti banci salah guru. Salah guru e nge, matena metodena bage. Labo salah murid melulu e, salah guru e pe perlu. Ula keri asal ngajar masuk ke dalam kelas, lengah pek-pek ndu mis meja kami murid e, enggo megir-gir ndube nari bage. Apalagi kak dulu adung PR-na, bage, ku kamar mandi dulu, Pak, ninang pe bage. Enggo gugup ia. Dikune masuk kam, "Selom, selamat pagi, anak-anakku." Ndai dekam, bicara kurang-kurang pe PR-na ndai dungna, meriah ukurna, lo kak merawa bapa atina. Lang aku nai kuinget dandu waktu SMP dengaku, bahasa Inggris. Sinaga marenda guruku, LS. Ih. Aku arah lebe kai ngan kundulku. Asal la kenca dung PR e, nemkat, nemkat. Ih, kai nge nemkat e, begi. Kepe lit mbarenda gelar kami arah lebe begi, maka aku tek. Bantanmu. Bantanmu, nina begi, enggo kutek. Uga pe, buat me ro si galang ah nda kapndu. Gedangna kali 1 meter kapndu. Kam, enggo si teh e kari mesui. Pada di gedang kata si silu tadi kam. Ia setabiranan, bacing da kam. Nak tak iluh te begi, bensuine. Maka nadandu nai sih latihna bagi. Adi gundari malanai bagi. Salah ka. Gundari e pe bagi salah ka. Lone kadi atena pe guru e. Adi nai da kam jumpa kita ras guru e. Selamat pagi, adi selamat pagi kin. Mehamat denga. Adi idah guru e bas kedah, elo kita pangku kede. Tapi adi gundari, kitalah. Nungkuni kami man anak Permata. Uga gundari anak Permata, adi lit pe je orang tuana je. Main terus i sape ma bage, erdipul ma bage. Adi la bage, puji Tuhan. Adi bage, perobahi lagundu e. Bage. Jadi, senina-senina ras turang, em cara pengajaren pendidiken si ituriken Yesus na jenda, ya, ajarken e, janah iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu. Enda persinget man banta. Pergelangen tan enda dikune ia mejile, banci bengkokken, banci igerak-gerakken. Tapi adi pergelangen tan e tercelipek sitek, mekeng ia, erkai pe lanai banci begi. Jadi ate Tuhan jenda ncidahken, iketken bas pergelangen tanndu e, alu tanndu e melumbar dahin, mere. Aku pernah jongkang aku reh Honda ningku kang, tek! Menai banci mbengkok. Man pe enggo mesera. Sebab jenda kuncina bas pergelangen tan enda. Jenda kuncina. Dikune pergelangen tanndu la lit sitek pe sakitna. Mejile, salamen pe kam sikap bage-bage ia. Buka buku pe sikap. Age. Sikap e, ertoto pe sikap, langa dipajek tanndu nina, uga kira ni, bage je. La pas. Bage. Iketkenlah e, alu pergelangen tanndu e cidahken kemulian Tuhan. Iketkenlah e, i bas gerbang rumahndu, pintu rumahndu, cidahken ia. Ya. Kam sekalak orang si erkiniteken, cidahken e. Enda lang, makesa pe mbiar kang kita ni, anaka, atas kenaka keri aku kalak orang-orang yang paling tobat, orang yang baik, la kagu si pake. Biarlah orang berkata seperti itu, tapi Tuhan yang menilai apa yang Anda perbuat. Jangan pikirkan orang lain kepada Tuhan. Kalau memang Tuhan, Anda udah niat kepada Tuhan, ya sudah. Lakukan. Lang ya, iblis kang e bana ngganggusa arah temanndu ah. Iya, anak ado ko, ui, tutus ka tinu ku gereja lang, de, sekel ke apahna dah. Ui, ka je. Ingatkenndu kasa de. Me, ota kita. Kujait sekelenda, ota mine ko, ko ngun ku pesan da ja, apa nde, kede si anu ande, iya, tah, enggo sikap je, tah, aku di kaje sen kuta 10.000, aduh, ko minum teh manis lagi, aku terakap je, tah. Mis kang e jadi bage ia. Jadi, iketkenlah, karena itu akan memberikan keselamatan. Kita nggeluh enda ningku rusur. Piga kali enggo kuturiken, geluhta enda la siangkai katawari kita pagi lawes. Apakah kita sanga medem, sanga man, sanga erdalan, sanga lelangi, sanga erhonda, sanga ermobil, la siangkai. La siangkai katawari kita lawes. Tapi adi bacandu kari Lukas 10 ayat 20, bage pe Wahyu 20 ayat 15, enggo tersurat gelarndu bas surga. E nge si man arapenken gundari e bage. Langa adi kegeluhenta gundari e ia, bagi sora gitar ndai ngenca, gel-gel jeng, gel-gel jeng, nina jreng, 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 gel-gel jeng, nina. Enggo me tersurat kerina, ula paksaken, latih. Latih geluh adi paksaken. Uga litna kai kam ngasup dalanken. Kai kam merhat pan, ula mbuesa. Adi enggo kenca pake sada ndu tupung kerja-kerjakenca, ia, enggo kam de, arah datas bage tutupi denga ka ngalunaken e, rap. Ndoh. Ula mbuesa nake lo geri asam urat. Asal B2 kenca ia, ah. Miskin. Lenga pe toto. Cai, gange mis, lenga toto, cai. Enggo uga me bagi. Ia, adi terjeng kegeluhenta gundari enda. Puji Tuhan. Ia, banci kita man, sehat kita, meriah ukurta. Itu puji Tuhan. Mengucap syukurlah setiap saat apa yang Anda dapat pada hari ini. Song leader banci puji Tuhan, banci denga ia rende bas wari enda. Kita kerina banci denga sibegiken firman Tuhan. Ya. Puji Tuhan. Ya. Oke, kita kembali kepada ogenta ndai. Adi ogenta ndai, uga Rasul Paulus membela dirina. Engkai me kena membela dirina Rasul Paulus? Adi siidah latar belakang kegeluhen Rasul Paulus, ia adalah anti pengikut Tuhan. Sekai kenca lit pengikut Tuhan, ibunuhina. E makana bengket ia bas sada kuta ndai, ngerana ia bahasa Jahudi, la lit kebiaren, artina lanai lit kebiaren man bangsa Jahudi. Sebabna ieteh kalak Jahudi, anak enda marende, seninaku, getapna kerohongna. Bunuhna, tampulna nina. E makana erkiteken Rasul Paulus reh, kebiaren man kalak Jahudi. Tapi erkiteken Rasul Paulus ngerana bahasa Jahudi, lanai, artina mengurangi rasa takut ada timbul. Erkiteken kai? Si ndube Rasul Paulus adalah orang pembunuh pengikut-pengikut Tuhan. Oleh karena undang-undang Tuhan dia ikutkan, diputarbalikkan 360 derajat. Yang tadinya pembunuh pengikut Kristus berbalik arah menjadi pengikut Kristus. Puji Tuhan. Pada hari ini juga, bila kita ada yang rasa iri pada teman-teman kita, itu sama dengan pembunuh, ya. Ada rasa dengki sama teman-teman. Si idah teman e kenca kita, ia nakah. Itu sama dengan Rasul Paulus tadi membawa ketakutan. Bagi kang bas kegeluhenta pe bas wari enda. Dikune temanta lit merasa tidak pas dengan kita, sama dengan kita Rasul Paulus yang tadi, pembunuh orang pengikut-pengikut Kristus. Kebiaren man bana, jadi penakit man bana. Tapi siidah jenda, aku kalak Jahudi. Aku lahir i Tarsus, tapi aku murid Gamaliel. Nina Rasul Paulus, akhirnya orang Jahudi tadi itu mengurangi rasa takutnya. Nah, ate kami nurikenca jenda kai? Si ndai kin kebiaren ia jadi teman. Erkiteken Rasul Paulus e tuhu-tuhu ia ndalanken undang-undang Tuhan si mbereken kemalemen ate enggo man kalak si megi-megisa. Uga pa pe anak-anakta, ya, mungkin anak-anakta gundari enda la ngikutken ajar. Percayalah, bila seorang Rasul Paulus yang dulu seorang pembunuh, bila sudah diberkati oleh Tuhan, dia menjadi seorang penggembala yang baik. Begitu juga anak-anak kita. Kalau memang anak-anak kita selama ini mungkin dia kurang baik mendengarkan apa kata orang tua, percayalah, bila orang tua itu sudah benar-benar ikut dengan Tuhan, anak itu juga akan mendapat berkat dari Tuhan. Percaya, Jangan mengombang-ambing, jangan ragu. Firman Tuhan itu ya dan amin. Percayalah, uga pe anakta bandelna. Dikune kita ngerembakken diri man Tuhan, ertoto rusur man Tuhan, anak itu akan dipengaruhi oleh kuasa Roh yang akan membalikkan dia dari yang jahat menjadi yang benar. Dan mungkin saja dia akan menjadi seorang penggembala di dalam gereja ini. Amin ya. Kita harapkan seperti itu. Saudara, senina-senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, Minggu Pejematen Paut. Mari sekulihi kata ndai. Anak paut enda adalah anak generasi penerus gerejanta. Ajarkenlah usur kata Dibata e, gelah i bas masa pertubuhenna pe pagi, seh ia dewasa tetap ia erkemalangen man Tuhan, sebab temata pe bas wari enda e me erkemalangen man Tuhan. Malem ateta, kita menjadi sekalak yang sangat menyenangkan di sekeliling kita. Enggo me payo bage, adi banci kari dekam mulih kita gereja enda nari, jadilah kita seorang yang baik. Tapi ula ka keridahndu erkiteken enggo ka begindu kata enda, idah ka pe je coklat kalak e sangana apa je jemuren ah je, idahndu udan, akinndu ka bagenda kam lalap nangko coklat e, banci ka kari salah tanggap. Banci salah tanggap, lang mulih nge ukurndu e bage. Enggo nandangi udan, nduk akin jemuren, ula ka dosa mulih jenda nari, ula ka bage, ula kari sekolah kelas darata jemur, bagenda melala penangko, enggo ka kari lain alahenna bage, lang mulih ukurndu. Adi memang ada berputar balik seperti Rasul Paulus tadi, tolong hilangkan semua dendam-dendam di dalam hati. Kerina cian cikuak e si bas pusuhndu e, bersihken ia, mulihlah erkemalangen man Tuhan, si ndube temanndu lit lakapndu payo, salami ia. Agina lagi salami, kata, artina ngerana kam ras. La lit ertina. Aminna pe 100 kali kam ertoto, 1000 kali kam ertoto sada wari, dikune pusuhndu lit elem-elem, totondu e la begiken Dibata. Erkemalangen ini. Aku, ya, puji Tuhan, senina ras turang, adi sekalak erkemalangen man Tuhan, ia jadi kemalemen ku sekelilingna, bage pe i tengah-tengah jabu, gelah alu bage, tuhu-tuhu jabu jadi si erkemalangen man Tuhan, ulihna pagi tuhu lit si mehuli. Enda me kap kami si perlu ituriken kami bas wari enda, mejuah-juah man banta kerina. Amin. Senina, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, sebab igejapken kami perkuah ate Tuhan tetap si nemani kami, kata Tuhan pe enggo ibegiken kami, makana kami harus si erkemalangen terlebih-lebih bage pe Bapa sebagai imam i tengah.